tegelikult on ju possibility , et ta võib tunduda mulle praegu super nice mm -hmm. aga , aga võib-olla ta pärast on lihtsalt mingi okpai , vaata . ja , ja . ja ma olin , ja saad sa aru , kõige õigem oli see , et ma olin alguses nii excited , et ma olen Pärnusse ja ma näen teda ja siis ma istusin autos , oh my god , ma ei ole talle <laughs> ka öelnud seda , istusin autos , panime kuulumasendur muusikat ja sõitsin Pärnu poole . Ah, et, et äkki täna on , et peale seda on kõik done ja , ja , ja . tere tulemast , kallid vaatajad , kuulajad . salajutud on meie podcasti nimi ja praegu on kolmas hooaeg . episood viis . episood viis , bitches <laughs> . sa ei suutnud sekundit ka <laughs> olla professionaal . kohe bitch'i . professionaalsus , nipp . okei okay, , igatahes äh, lähme siis sponsorite juurde . ja siis rutukirjade juurde , sest meil on nii palju mahlaseid kirju . oota , aga enne ma ka sponsorite juurde lähme , tegelikult ma tahaks korra tuletada meelde , et kellele meeldib meie podcast , siis meil on tulemas ka live show'd ja kas need ei ole kõik välja müüdud juba ? ei ole , Tõrva on , Tõrva on välja müüdud , sorry . Tallinnas on kohti et... . Tallinnas on oota , seitsmes või ? ei , üheksas märts . üheksas märts <laughs> seitsmendal on Tartus, Tartus. ja kakskümmend kolm veebruar on ka Tartus seal veel seisukohti kakskümmend tükki , viimati kui ma vaatasin ja kui sa seista ei viitsi , siis on lauakohad ka , nii et on mõistlik võtta mingi grupp sõbrannasi , võtate laua ja siis saate istuda ja saate veel isegi mingi paari krediiti ja kokkuvõttes tuleb odavam laud võtta jah , nii et Kristina teab paremini . ühesõnaga Tartus on Vabangis kakskümmend kolm veebruar , tulge sinna , siis on seitsmes märts oleme Tartus uuesti , siis on kaheksas märts Tõrva , mis on välja müüdud , sorry , üheksas märts Tallinnasse , nii et tulge laivile ka , sest et me olime Pärnus alles hiljuti ära räägi . ja Pärnust me ei räägi , sest et see oli päris lapp . natuke võime rääkida selles suhtes , et esiteks meil läks poolteist tundi üle , sest et kaks inimest ei suutnud siin vait jääda . ei hoida ennast väga palju üle , mulle no. saadeti öelda kiilad lava peale , mis on nagu lemmik ja siis muidugi ma jää vaid tuues . no aga ühesõnaga väga tore oli , rahvas oli väga tore , nii et love you Pärnu ja tuleme kindlasti suvel tagasi . aga teine asi , mida , kui me juba siin nõuame kuulajate et ette , vaatajatelt , siis meil on ju salajuttude podcast'i Instagram'i mm -hmm. lehekülg nii et . minge follow iga seda ka . minge follow iga , lihtsalt me , ma ei tea isegi , mis selle point peaks olema , aga lihtsalt me vaatame , kui palju nagu meie saadet kuulatakse ja vaadatakse , siis meil on nagu kuidagi nii hale Instagrami leht , et <laughs> nagu , please . sinna tulevad siis need diiserid ja vahepeal teeme me neid story'is asju ka , nii et see on äge Instagram , minge vaadake yeah. . ja varsti siis äkki hakkavad sinna loosimängija asju ka tulema , et kui on yeah. piisavalt jälgijaid , aga lähme siis sponsorite juurde , meil on ikka Marcella bali juukseõli . ja nüüd , kui mul on patsid väljas nagu et ma laupäeva öösel kell neli või noh , laupäevastu pühapäev öösel , kell neli sain kõik patsid peast maha , panin õli pähe , panin oma magamismütsi pähe ja läksin magama , et nüüd ma jälle saan seda õli . mina , mina nagu te näete , esimesed , eelmised kaks episoodi , ma tean , ma nägin välja nagu mingi koonduslaagrist põgenenud , it's fine , ma panin pikendused tagasi , we good ja ma ütlesin küll , vaata , et kui ma pikendused panen , et ma ei saa seda õli kasutada , tegelikult ma olen ikka pannud nagu otsadesse , sest need on ikkagi , vaata , pikendused , nii et nad tahavad ka niisutust saada ja, . ja-ja , nii et Marcella baali juuksõli , mina olen praegu siis nüüd kolm nädalat kasutan mina ainult seda , et oma juukseid siis äh, natuke taastada ja Marcellal on ka sooduskood , sa oled jõutud kümme , nii et minge kasutage seda . siis on meil jälle , vaata , nüüd on see , et kui mul on patsid peast välja , siis ma saan nii palju juuksesoodustooti kasutada . no ma Panna. ja nüüd äh, hoogsalt kasutan ka siis see, seda Salon plussi setti ja ka seda juuksespreid sellepärast , et ma nüüd ju sirgendan ka hästi palju . Kristina rääkis mind ära selle juuksespreiga ja nüüd ma olen top üks fänn , see tõesti lõhnab nii hästi . ja, ja muuseas , üks veel üks asi , mis ma avastasin sellega , mul praegu talvel lähevad juuksed megaelektrit täis mm. . lased seda natukene ja kõik on kulus . et ongi , mis mul oli , ma kohe räägin oma hair care rutiinist , panin selle pähe , magasin läbi sellega , siis hommikul ärkasin , pesin sellega , noh , selle šampooni ja palsamaga selle õli maha . Ja, siis panin spreid , sirgendasin juukest ära ja vaadake , kui ilusad ja shiny'd mu juuksed on . nii et ühesõnaga väga-väga-väga head tooted on need . ei vaidle vastu , siis meil on loomulikult kleer mm -hmm. endiselt ja näete , seekord ma ei ole kiilakas , ei mäda nuultest , saan huuli värvida , võtsin selle kaasa , mul on kogu aeg autos , nii et . ma käisin , täna elavis. tõin teile siis uued kingikotid nii-öelda kuulajatele , siis mina ei saanud seda huulelõiget . ei saanud ? ja mina sain lihtsalt näokreemi ja siis ma olin ja siis kusjuures , kui ma läksin , siis nad just pakkisid neid mingeid tellimusi ja seda huulelõiget , ütlesid , et neil ikka läheb korralikult ja ja siis ma olin ikka mingi , ma tunnen , et mul on täiega FOMO , et ma tahan ka seda huulelõiget , kas ma saaksin ka palun , ja siis nad andsid ja ma proovisin kohe ja, plumping , nii et ühesõnaga kleeri äh, tooted ja siin on veel , see on siis Transparent Labi firma , huulelaige , mis Jum. sul on ja siis äh, siin on veel Transparent Labist on veel see cleanser ja siis äh, peptide seerum ka . et ühesõnaga , need tooted on mega head , mul siis , minul on see sinine , sina said punase vist või ma ei mäleta , mis värvi sina said , aga ühesõnaga see sinine on mega hea , kui sul on kuiv nahk nagu mul , et äh, hästi niuke mõnus ja niisutav , et ühesõnaga Cleeri , Cleeri minge kindlasti vaatama äh, , siis meil on äh, muidugi ka Purr , Pürr , Pürr pür, , ma kogema ei oska , Pürr Beauty ja Pürr Beauty'l on äh, meil ka siis äh, kinkekottid erinevad , ma noh , ma ei tea täpselt , mis teie saite , teie saate oma kinkikottidest , sest et igalühel ta erinev , aga siin on need jumekad ja , ja concealer'id on hästi head , et mulle tõesti . kas sa mis... saad aru , vaata eelmine kord sa kiitsid seda concealer'it on mm -hmm. ju , mul oli ka see , ma ei olnud seda veel proovinud , sest mul on ka concealer'id küll aga kodus mm -hmm. ja täna just panin ja ma vaatasin , et äh, Tiktokist just nägin , et vaata hullult moekas on või kuidas Tiktokis õpetatakse , et paned nagu üliheledat concealer'it äh. ja siis äh, mingi makeup artist ütles , et tegelikult nagu see ei näe väga loomulik välja ja siis ma just vaatasin , et oo oh, , mul see, see purjuma on natukene tumedam ja minu meelest väga kaunis . sa näed tõesti kaunis . ma olen ka sinu influencer , vaata me influencer'ime kuulajad , aga me influencer'id ikka . Need purri , kinkekoti loosime pärast välja , neil on ka sooduskodud , kõigil on sooduskodud . ei me lo loosime kinkekaardi ju . kinkekaardi , sorry , ma jään kohe sassi ja saad ise valida , mis ja. te sealt tahate ja kõik kusjuures noh kõik need sooduskoodid on seal all , video all tekstis olemas ka , nii et kui te viitsime plär- , plärisema , siis kuulate , siis ühesõnaga kõik info on video all olemas . Sooduskoodi... Well ja , ja siis värsket loosime välja ja , ja . Lähme edasi , mul juba , mul keel sõlmis , ma võtan väikese lonksu . aga see , minu lemmik on , kusjuures see ongi hea . mulle meeldivad ka... mõlemad , nii et ma ei judge'i mitte midagi . ära judge'i , lähme siis edasi . nii , aga ma loen siis äh, mingi toreda kirja meile ette ja selle nimi on ma ei saa gaasikaüke okay, juua , sest ma hakkan krooksuma kohe , ma tahan mitmessega rohkem . see on sensuaalne . aga proovi mitte . väga sensuaalne <laughs> . kuidas ma oma teismelisele vahele jäin ? see on ka keegi , kes saatis kirja sada aastat tagasi ja septembris ja vaata , me eelmine kord ütlesime , et kuulge , et . ja kir... nüüd on tulnud hästi ja... palju neid . nii et aitäh teile tõesti , sest me , me , me nüüd saime aru , kus see viga tekkis , et äh, enne Kristjani operatsiooni me ju päris pikalt , vaata , salvestasime päris palju ette mm -hmm. ja siis jäi nagu niisugune suur auk , kus me saime kirju , aga me nagu ei , ei hallanud neid kuidagi mitte mingit moodi ja siis ühesõnaga aitäh teile . aitäh . nii tere naised , ma lihtsalt pean seda piinlikku lugu teiega jagama . pikka aega oli mul peas mõte , suures osas teie süül , et mul on vaja oma isiklikku mänguasja , if you know what I mean . kuna olen aga kodune emme , kolme lapsega ja kodus töötava mehega , siis ma päriselt ka ei näinud mitte mingit võimalust seda kunagi proovida , keegi oli ikka kodus . mu armas ost seisis tükk aega pakendis muriidekapis mis seal salata , käisin seda vahepeal piilumas ja mõtteid mõlgutamas . kuni siis ta nä- , teatas mees poodi , et läheb , teates mees , et läheb poodi ja võtab väiksemad lapsed ka kaasa . oma teismesel , teismelisele lapsel olin lubanud paar tundi arvutiaega , tean , et ta kasutab seda sada protsenti , sest et kui tal on ainult sada kakskümmend minutit ekraani lubatud , siis seda ta ka teeb oma toas , kinnis ukse taga , klapid peas nii , mees ja kaks väiksemat minema saadetud , suuremele rõõmsalt wifi avatud , mis seal ikka , vaatan , proovin , mis härra imeline mul seal kapis siis on . avasin pakendi ja vau wow. , kuna ka aeg oli siiski limiteeritud , kaua nad ikka poes käivad , otsustasin taustaks avada telefonis ka pornhuabi , asusin asja kallale . möödus umbes kuni kümme sekundit , kui kuulsin elutoast pornole omaseid hääli ja mitte väga vaikselt ma ei saanud kohe arugi , et mis see siis, siis nüüd on ja siis taipasin , mu telefoni , telefon on Bluetoothiga ühenduses elutoa põrandalambiga okay. . kuidas saab lamp , okei okay, , ühesõnaga . võib-olla muusika jaoks . võib-olla ja, ja, ja. mingi fancy mm -hmm. rikaste lambid <laughs> , ma ei tea midagi sellest <laughs> ma arvan , et ma sain infarkti , insuldi ja kõik asjad korraga , tõmbusin krampi ja samal ajal kargasin oma voodist püsti . ma ei osanud vist selgelt mõeldagi , et mida ma tegema pean . mu idiootlik pehme aju ütles , et ma pean lambi välja lülitama . järgmine hetk , mida ma mäletan , oli see , et mina seisan oma toa uksel , mu teismeline poeg oma toa uksel , mõlemad kivistunud oleku ja näoga , porr elutoa põrandalambis üürgamas . kui mul , kui mul oleks sõnad suust tulnud , oleksin ilmselt rumala näoga küsinud , et mis see on , kust see tule oleks veel taltki äkki alu pärinud , et mida ta siin nüüd vaatab , kuigi teadsin , et see ei tulnud temalt . Õnneks oli mul keelkulgu laes kinni ja sõnu välja ei tulnud . astusin siis julged sammud lambi poole ja lülitasin selle välja . poeg läks oma tuppa , ei öelnud õnneks midagi , pani ukse kinni . mul ei olnud siis ka nii häbi , kui ma nooruses seksides oma vanematele vahele jäin . mõtlen nüüd , kas võtan selle teema pojaga üles või on tal sama piinlik , mida ma samas ikka oma kaitseks öelda oskaks , sorry , olingi viimas <laughs> ma sain küll haige trauma , aga samas ka päris mitu head õppetundi . ole ikka pigem üksi kodus sellisteks toimetusteks ja veendu , et Bluetooth oleks väljas . aga okei , elu peab ju edasi minema , poega täna rohkem ei näinud , hõikasin vaid ukse vahelt head ööd . püha Jeesus ! ja minu arust on vist jah , et pojale vahele jäämine on hullem kui võib-olla vanematel <laughs> <laughs> . tead , minul tekib esimene küsimus see , et okei okay, , et sa said oma selle lelu , lelokese või lelukese , jumal mm -hmm. teab , mis ta sai , onju aga miks ta üksi kodus pidi olema ? nagu selles suhtes , et ma mõtlen , et ütleks siis mehele , et kahe perra , mis ma sain , et prooviks järgi , aga samas võib-olla esimene kord ei tea täpselt yeah. , kuidas käib . tahad no , tahad ongi... , soovid ometi tutvuda ? ja , ja et, saad tutvuda, et sa saad rahulikult tutvuda ja siis olla mingi näe , vaata nüüd saame koos kasutada või mis iganes . aga , või noh , ma ei tea , ühesõnaga vahepeal võid üksi ka kasutada kõike , kas te olete koos ? ei , seda muidugi , et sa vahepeal tahad üksi kasutada , k sellepärast , et mees ja lapsed on kodus , no ma ei tea . no vaata ja nüüd jättis , aga samas võib-olla põhjusega ka , sest nüüd oligi see , et korra jäi ainult üks laps kohe ikka vahele vaata , mõtle kui oleks seal mees ja väike laps ka veel olnud . see, see, see. see oleks eriti haige vaata , et vaata kõik magavad , mees magab magamistoas , siis mõtled okei okay, , elutoas saab ju ka asja ära aetud , kui sul diivan on , kellel ei oleks toas . ja siis hakkab kuskilt üürgama , sa jääd kõik üles . samas nagu ma arvan , et väiksed lapsed ei saa aru mm , -hmm. mingi , ma ei tea , väiksed lapsed kindlasti , ma ei tea , mis ajast nad midagi aru saavad . aga kas see, nüüd , kas sina läheksid siis pärast pojaga ära , kuuled , et emmel oli nüüd selline lugu , vaata <laughs> , et oli kiimas ja siis kedagi ei olnud , vot sa ei lähe ju . oota , ta ütleb tiinekas , aga ma ei tea , kui vana ta selle all nagu mõtleb , aga ütleme , kui ta on ikkagi , ütleme , sihuke neliteist , viisteist , kuusteist , on ju , mida ma ikka seletan , ma arvan , et ta saab ju aru selles suhtes , et ma , ma , ma arvan , et ma oleks võib-olla naljaks pööranud , et oh my god , ma panin mingi lambi video tööle ja mul ei bluetoot ühendatud . mitte , et sa ei pea mingi maha istuma , mingi emme tahtis , nagu... <laughs> <laughs> ma ei tea , onni panna , et . emme tahtis kaorgasmi lõpuks saada . ei , ma ei räägiks . mina, mina , noh , sõltub vaata , et kui avatud ma olen oma lapsega või noh , kas me saame seda nagu naljaks keerata , et mingit tõsist vestlust ei hakka pidama , et kuuled no, . tõesti et... , see ei ole nüüd nii tõsine asi , pigem ja. see on nagu naljakas , onju aga noh , ta ütles , et see on isegi piinlikum , kui oma vanematele vahele jääda , et ma küsiks suilt , sa said paar küsimuse , et kas sa oled kunagi oma vanematele vahele jäänud ? mina ka ei ole . ma ei ole õnneks , jah . nagu ma selles suhtes nii palju nagu viin otsi kokku , et kui ma kunagi ju kodus elasin , et me elasime ikkagi paneelmaja korteris , on ju , et noh , et paksud need seinad seal ikka olla saavad ja noh , mul oli küll oma tuba , aga ma , ma kardan , et kui mina neid kuulsin , siis äkki nad kuulsid mind ka . Oh aga ma eelistan sellele . aga kas sa siis eksid niimoodi , et su vanemad olid kodus või ? ei no mul ju Beika käis ööseks minu juures , kui mu vanemad olid kodus , selles suhtes . aa ah, okei okay, , okei okay. . nojah , kui sina neid kuulsid , nad <laughs> kuulsid sind ka . nii haige , nii gross <laughs> . mina niimoodi ei ole küll jah eksinud , et mul on vanemad kodus niimoodi. ja niimoodi . ei no aga mul oli see üks Beika nii mitu aastat , mu vanemad teadsid teda ju ammu , et ei olnud niimoodi , et ma pean mingi sniikima teda inni , aga aga noh , selles suhtes , et kui ma praegu mõtlen , et mu mingi kuueteistaastane tütar tassiks mingi kuti koju ja ma peaks kuulma seda . kas ma üürin teile kord <laughs> ? <laughs> ma ei tahaks seda ta kuulda , ever . ma ka ei tahaks , ma ütleks , kuulge käige selle tüübi juures . ma ei soovi <laughs> . <täh, pokku. laughs> <Kuskil laughs> Otsi, otsige inimesi. mingi koht , ärge minu või nagu tehke siis , kui nagu jah , mind ei ole , et sa kutsud siis oma Peika külla . oi no. oodake , kuni ma olen nii täis , et <laughs> okei okay, , olagi kui Ems joob ennast täiesti pildi tõ- . täiesti , kui ma olen kontaktivõimetu , siis võite tasakesti okay, . Lähme siis järgmise kirja juurde no. . üllatus , mida poleks osanud oodata . hei , mõtlesin , et kirjutan teile oma nii-öelda salajuttu . see ongi salajutt , kuna pole isegi oma parimale sõbrannale sellest rääkinud uh, . Endalgi leidi piinlik kümme aastat tagasi nautisin täielikult oma kahekümnendate vaba ja valalise elu . minust circa kolmekümne kilomeetri kaugusel elas üks kutt , kes pidevalt sattus meiega ühistele pidudele , kuna käisime läbi sama seltskonnaga , igati hoolitsetud ning kena välimusega . ütleks , et kõik valalised tüdrukud vaatasid ja ilastasid , et saaks ta vaid oma kaaslaseks . ühel peol , kui kell oli saanud juba öösel kell kaks , otsustasin , et aeg on hakata koju minema see kutt muidugi pakkus välja , et võib mind ära viia , kuna minu kodu jäi temaga sama tee peale ja jõudsime siis minu maja ette , kui ta pakkus mulle välja , et tuleks ehk minu juurde tee , teeksin talle tassikese teed , ennem kui oma kodu teed jätkame . me kõik teame , mis see tähendab oh, . tahaks tassikese teed . ei aus , on ju . oleks veel kohvi , vaata , tahaks . oleks veel väike triin oh, , noh , siis ta ise ei saanud . okei olin nõus ning suundasime minu juurde . kui olime korterisse jõudnud , siis istusime , vestlesime , mina nõudsin klaasikest veini ning tema oma teed . isegi sellest aru saamata olime me jõudnud isegi sellest aru saamata olime me jõudnud minu magamistuppa . öö oli lihtsalt super , kõik need eelmängud ning see seks oli lihtsalt suurepärane . tegime seda kõike kaitsevahendiga . peale kirglikku vahekorda suundus , suundus ta vannituppa . tagasi tulles heitis voodisse ning ütles , et peaks vist minu juurde tööseks jääma , kuna kell oli juba saanud hommikul kell viis . ütlesin , et see on okei , kuna ei taha , et ta nii hilja ja magamata kuhugile teele asub . seejärel käisin mina ennast vannitoas korrastamas ning suundusin samamoodi voodisse . hommikul ärgates avastas, tõmbasin tema autosse , palusin temalt autovõtmeid ja käin all ja toon oma telefoni ära , kuna mul oli sõbrannaga kokku lepitud kell üheteistkümneks kokkusaamine . vastas , et tal on need mantlid taskus , suundusin mina siis mantli taskutesse võtmeid otsima ning teate , te ei usu ka , mida ma esmalt leidsin , appi , see oli meie eelmisest tööst kasutatud kondoom , kogu tema purskiga ma ei teadnud , mida teha või mõelda . miks peab inimene kasutatud kondoomi oma mantli taskusse panema ? ta tahab ära raamida või mis ma ? mainin ära , et mul on kodus kokku umbes kolm prügikasti , kaasa arvatud vannitoas . okei okay, , tema paneb selle mantli taskusse . kui olin ehmatuses toibunud , sain taskust võtmed kätte ning panin kondoomi taskusse tagasi . miks ? ma ei tea , sest et ta ei võib-olla tahtnud nagu näidata välja , et ta nägi seda või nagu ma ei tea , anyways mm. tõin äh, oma telefoni ning mõtlesin välja hädavale , et tema on kohe siia saabumas , saabumas ning palusin tal lahkuda . ta on üritanud mitmed kordi minu kujandust võtta ning külla tulla , kuid on alati ennast välja vabandanud . mida teie arvate , mida ta selle kasutatud kondoomiga peale hakkas ? minu mõistus või loogika selleni kahjuks ei küündi soovin . soovin jääda anonüümseks . okei okay, , ma , ma , kui ma lugesin seda kirja , ma teadsin kohe , nagu ma arvasin kohe , miks ta tegi seda . tegi seda sellepärast , et noh , ta ütles ka , et aa , et on, nagu, ta on nii paranoiline , et ta karts , et nagu ma ei tea , et see naine võtab selle joobi ja ma ei tea . kas sa saad aru , et ma olen vist sama ennast. haige inimene kui sina , sest et see oli ka minu esimene ja, mõte . et see ei olnud nagu see , et tal ei olnud mingit , et ta läheb joob seda enda tee sees või midagi , et ühesõnaga , et ma arvan , et ta lihtsalt , et ta on nii paranoiline , et ta tahtis seda kaasa võtta , sest ma tean , et paljud mehed on , et , et nad ei jäta oma nii-öelda paljud mehed on , kui palju sa veel siukest asja kuulnud oled ? ma olen paar korda kuulnud paarilt mehelt nagu , et nad võtavad kaasa need julged . aga noh , ma ei tea , keegi oleks need taskusse pannud , mina nende asemel oleks , ma ei tea , kraanist veega alla nagu noh, ära loputanud ja prügikasti visanud , kasvõi midagi vaata . ma mõtlen lihtsalt seda , et see sperma ei ole ju mingi , nagu see ju sureb ära , et selles suhtes , et see ei ole ju päris nii , et ma panen selle endale öösel sokutan prügikastist välja ja vaata , mul on see , ma , ma ei tea , miks ma tean seda ja pane arvake , et ma psühh olen , aga minu arust on see , et kui sa paned kuskile külma või midagi , noh , et sa võtad ruttu prügikastist ära , paned selle sügavasse või tavalisse külma , et siis sa saad, saad seda säilitada ja kas see on , vaata ma vaatasin kunagi ühte sarja . Chained the virgin ja seal oli see üks naine võttis selle , millega no, see inglise keeles on turkey baster , ma oh, ei tea , kuidas see eesti keeles on , aga ühesõnaga suur pipett põhimõtteliselt . jah yeah, , okei okay. , ja siis sellega lasi endale virgin'i ja rasestas ennast , võttis nagu spermat ja lase- rasestas ennast ise . ja, ja , mu loogika ütleks , et see peab ikkagi väga värske olema , aga noh okay. . no see Ütlen... oligi värske enam-vähem , vaata , et pane äkki sügavasse sama või siis ta mõtles , et äkki see naine on nii saikar , et ta läheb nagu kohe peale seda vannituppa , sobrab selle välja , lükkab sisse endale . samas nagu , kes ei tahaks mingi suvalise fuckboy'ga nii hullult las saada . mõned inimesed arvavad endast nii palju , vaata . mu teine mõte , mis ei ole nagu see , et ta full psühh oli või karts , et naine on mm. full psühh , äkki ta lihtsalt nagu noh ma eeldan , et ta vannituppa läks , võttis selle ära , äkki ta ei märganud lihtsalt prügikasti või äkki ta mõtles , et ta on nagu nii viisakas , et ei hakka jätma ja, ja. prügikasti . Ma, nagu ma ei näe nagu selles mõttes , et ma võib-olla oleks sellest , nad ütlesid , et ta on rohkem , ei saanud temaga mm -hmm. kokku ajama . mina oleksin ajanud , aga ma oleks küsinud , et miks sa selle tasku panid ja, endale ? et , et , et võib-olla ta oli ülitore mees ja ta võib-olla tõesti ei näinud seda prügikast ja nüüd siis saan... . siis läks parakasse , oli mingi , mida ma jah , ja nüüd sa võib-olla , võib-olla ta on ülitore mees , et sul oli imeline seks ja sa oled nüüd sellest kõigest ilmast lihtsalt ei küsinud , et . või kui, kui sa lähed jah , mingi , sa lähed küsid niimoodi , et mis sul seal taskus on , vaid lähed , küsid naljaga , et kuule yeah. , you good , what ? siis oleks chill , aga noh , ma ei tea , vaata no. . mina , vaata , ma olen hästi mõistev inimene , ma üritan kõigile nagu vabandusi leida ja ma oleks talle leidnud mingi vabanduse eriti kui seks on hea , et noh . Kristina , sa oleks leidnud ka vabanduse siis , kui ta oleks selle kondoomi ära raaminud konkreetselt ja endale autosse lõhna kuuse asemel riputanud , see oleks ikka olnud mingi taaskasutus . oleks mingi . He loves, like he loves me so much , he loves me . Ah, sorry , ma ei tohi inglise keeles rääkida , sellepärast et me juba saime heiti , et me räägime liiga palju või noh , mina vist räägin liiga palju inglise keeles nii , nii et oh, . ühesõnaga , ta armastab me nii palju ja sellepärast ta raamis selle kondoomi ära . pealegi , sest me ütlesime eelmine episood , et meid ei tohi mõnitada . meid, meid tohib ka e ainult tohi kallistada , musutada , paitada . ja , ja ainult ilusad sõnad . ja aitäh teile . <laughs> aitäh teile kõigile . ja nüüd teile järgmine kiri , Aanuse seik <laughs> ma juba armastan . hei , ma arvan , et nüüd on minu aeg enda piinlikult lugu teiega jagada oh . Oobovi , tegelikult mul neid jagub , aga lähme siis asja kallale . juhtum leidis aset umbes viis aastat tagasi . sel ajal pühendasin väga palju aega tööle , armastasin oma tööd . teitisin sel ajal ka kompu noormehega . tihti tuli ta mulle peale tööd järgi ning vallatused autos oli juba regulaarseks muutunud . esiteks , mul said paar küsimus sa date'id mingi kutiga , miks see autos nagu , ma saan aru , et juhtub ühe korra , kaks korda , aga regulaarselt , sul on nii kiire , et sa ei jõua koju või ? et sa no, pead autos yeah, . ja pigem minu jaoks on see auto värk on see , et sa tahad vahepeal nagu spontaanne yeah, olla , et, et nagu, oo lähme sõidame . aga kui see muutub nagu regulaarseks , siis nagu don't you have a home . aga no okei okay. yeah. , seal regulaarne auto kepp tihti tuli ta mulle peale tööd järgi , okei okay, , see oli regulaarne , et sellisteks olukordadeks valmis olla , olen hügieeni suhtes väga nõudlik . peale vetsu puhastan end põhjalikult vee ja seebiga . kuna tööl meil ei olnud eraldi duširuumi , korraldas , korrastasin ennast peale töö lõppu vetsus ka , ka tol korral . enne töölt lahkudes läksin vetsu , et mehega kohtudeks kõigeks valmis olla . häda tehtud , asusin ennast kraanikausi juurde puhastama . olen siis vetsus enda toimetusi tegemas , kui järgmine hetk läheb uks kohtusid kaks pilku , minu ja mu ülemuse . Minor detail , ma olin sel ajal pooleldi paljas , pooleldi kükkis , näpp perse juures . see kõik kokku kestis viis sekundit . nägin , kuidas ta pilk läks mu paljale alakehale ning seejärel käe peale , mis oli väänatud kahe jala vahele . tõmbasin ukse kähku kinni , kogusin end veidi ja kuna ukse taga enam samme ei kuulnud , mõtlesin , et põgenen teen , teen vetsu ukse lahti , näen , et boss pole kuhugi kadunud , vaid seisab ukse taga ja ootab <laughs> . selle asemel , et vabandada tahtmatu intsidendi eest , küsib ta hoopis , mida sa seal tegid . kas silm ei peas ei ole või ? mina vastasin , mina enda arvates kõva mutt vastasin , tead näppu panin ning jooksin minema <laughs> . pealejuhtunut ei olnud mul küll tuju kellegagi kohtumiseks ega ka seksimiseks lasin noormehel end koju sõidutada ning seal meie teed ka lahku läksid . ma ei saanud terve öö magada , teades , et hommikul esimese asjana on mul ülemusega koosolek . asjatult olin närvis . peale ebameeldivat olukorda läks ülemusega suhtlus hoopis nii heaks , et selle aasta augustis tähistame enda kolmandat pulma aastapäeva <laughs> well, . no see on küll , see , ma ei os- , oleks osanud see... oodata seda lõppu . ma mõtlesin , et ta mingi vallandatakse või midagi . jaa , no näppers. pärast sa ei saa vallandada kellel on näpper <sess> . ei saa või ? See, no, see on see , et mind vallandati alusetult . Äh, aluse miks te vallandate ? ei hey, no mu näpper siis ülemusegi pealt <sess> nojah , tegelikult see ei puuduta mu töö kvaliteeti no , kui see... mul just töö ajal näpp ja isegi siis , kui oleks samas <laughs> . näpuga pärast võileiba läheb ülemuse tegema , siis see, võiks ülemus asi olema , asi olla . aga äh, jah , vaata , mul oli just alles olukord sama , et ma käisin . ei , mitte sama , mitte päris sama . mul oli lihtsalt selline olukord , et ma käisin kolmapäeval väljas , siis ähm, . Läksin vetsu ja siis ma keerasin oma arust ukse lukku , aga see vist ei läinud lukku , nii et üks naine hakkas vetsu tulema ja siis ta tegi ukse lahti ja siis ta karjatas täiega , karjatas . mida sa tegid seal siis ? ta lihtsalt istus siin poti peal , vaatasin otsa ta... . istusid lihtsalt poti peal , rusikas perses , teine karjub ei , ma lihtsalt istusin , ma tegin sulle või teie grupi chat'i , ma olin teedil , sorry . ma olin yeah. teedil , vaatasin , et ma tegin . kolm kuud meisteta . ma räägin sellest pikemalt , onju . ühesõnaga , ma olin teedil ja siis ma tulin nagu vetsu korra no, , ah, et teil nagu apteede tegema . et , et ma olen siin ja praegu everything is going great , onju . ja siis äh, , ja siis oligi , et mul oli telefon käes , istusin seal poti peal põhimõtteliselt ja see laine, nagu, äh, rööks, siis see naine nagu tegi ukse lahti , röökis , siis panin ukse kinni tagasi , aga ta karjus nii kõvasti , et kui ma läksin <laughs> kõik on hästi , vaata , siis ta arvas , et mina karjus . siis ma olin mingi ai , et . eriline saikkond , et ei tea , vetsu , karjud täiesti risti , siis tuleb tagasi mingi . mingi nothing happen . siis ta oli , ma olin mingi ai , et üks , mul oli nii auk , et sinna lauda tagasi minna , et ma mingi ei , ei , et see olen mina , et lihtsalt uks jäi lahti , siis mingi naine karjus aga , aga ja et selles suhtes , et äh, jah , et mul õnneks on näpp kuskile , aga ma ei pühkinud sama , see oleks väga akord olnud , kui mul . sa oled pool näppast seal mingi pühid vaata . aga no kuule , kõigil on seda juhtunud , et kas teed Puks ise läbe. selle vetsu , vetsuukse lahti või keegi teine teeb sulle , et aga ma pean tunnistama , et ka mul vist oleks esimene reaktsioon karjatada , ma ei tea , miks , nagu see , kui ma ehmatan , siis ma... . mina <laughs> ei tea , mida sa röögid . ma kardan . mida sa kardad ? et ma viskan sind . ja siis küsib ta ka , mida sa kardad , viskan . kuule , I don't know this person , mina ei tea , milleks ta võimeline on , parem karjuda ja ruttu ära joosta . no ja aus jah, jah , ühesõnaga ma ei tea , mina nagu jah , mina ei ole , ma olen ka sisse sisse nagu kellegi , nojah , et teen ukse lahti , on kogemata , siis ma mõtlen , vabandust ja panen ukse kinni , mitte ma ei röögi ma nagu . ma mõtlen , ma mõtlen isegi praegu seda selle kirjasaate olukorda , et ta jäi oma ülemusele sihukese asjaga vahele Ku, . kuidas nüüd see vestlus neil algas , mis lõppes sellega , et nad abiellusid ? et nagu . kuidas see koosolek välja nägi ? kuidas see koosolek välja nägi ja mis seal koosolekul täpselt toimus ? noh , ahah , no see on puhastus <laughs> . nüüd võib kätt paluda . ei , kuidas see on väga huvitav ja et kuidas , kuidas võib-olla vaata , ongi see , et sa oled näinud kedagi nagu nii piinlikus momendis . ja võib-olla ta oli... tegi head nalja selle puhul , et ei olnud mingi awkward , vaid tegi head pulli . ja täpselt ja siis, taks, siis ongi , kui sa oled nagu niimoodi üksteist näinud , siis sul on kind of need mingid äh, müürid langed , et noh , sa tunned ennast võib-olla mugavamalt vaba , vabamalt , et sa oled juba mind näinud sellises olukorras ja nüüd võibki rohkem nalja teha või nagu mugavalt tunda . selles et... suhtes küll , aga teisest , teisest küljest ma nagu ei tahaks väga ennast panna selliste olukordade ette , et nagu kui need juhtuvad , siis need juhtuvad , aga ma nagu põnevusega . niimoodi ma meeste tahaks leida , et noh , ma lähen nii... , <laughs> olen vetsudes . nädala niimoodi , ma võik- , pigem ma suren üksinda , kui ma niimoodi käin WC-s . Tinder tõmmata , mitte . <laughs> samas viisakas , kes vetsuski ootab veel , aitame siis , et kes ette näevad , vaatad , kes naljaga võtab , kui just politseid ei kutsuta <laughs> . kellele sobib jah , no ma ei tea <laughs> . kellele sobib ? ühesõnaga , loe veel mõni kiri ette . nii . Davai . suhe ilma seksita . Nonii ei olegi pikk kiri , ma ütlesin . ei loe , loe kibuke . kokkuta ette . kokkuta ette , ära ei pääse . no , et nagu varsti loeme selle kirja ette , aga keegi ütles ka , et kuule , kohe kirja alguses ütles , et ma kirjutan pika kirja , et küll te kahe peale kokutate . hea , kuulates kõikvõimalikke erinevaid suhtevorme ja lugusi , otsustasin ka enda veidi omamoodi suhtekett teile kirja panna . nimelt olen ma hetkel suhtes mehega , kellel on , kellega on meil üpris suur vanusevahe , tema on neljakümnendate keskpaigas , mina tüürin kolmekümnendate poole , oleme üsna tavapärased inimesed , elame Raplamaa väikeses külas ja omame mõlemad enda väikefirmad . tänaseks oleme koos olnud äh, tsirka neli pool aastat , lapsi pole ning kui jutu lõpuni kirjutan , siis ehk mõistate , miks . nimelt oleme me oma kaaslasega selle nelja ja poole aasta jooksul seksinud kaks korda , jah kaks me oleme küll eriti . eriti hea , et ta täpsustas täpselt ära , kus ta , kus nad elavad <laughs> . kui vana Rapla . selles mõttes , et nagu saate aru , et meid kuulab nii palju inimesi , et kui mina kunagi , mina tegin oma sinna subscriber ite story's ükskord Instagramis , siis kui m, ühe tüübi kohta ja ma ütlesin ainult , ma ütlesin , et aa , ma lähen Teidile , ühe tüübiga , ta on sellest väikelinnast , no see ei ole nii väike , ühesõnaga ütlesin linna ja mida ta tegi , ehk siis ütlesin nagu see jalgpallur . ja mu subscriber'id oli selle kella viissada ja ta leiti mingi tunniga ülesse , nagu see täpne inimene . aga nii, et... tähendab , ma arvan , et sa lugesid võib-olla valesti , et minu meelest see ei olnud Rapla , minu meelest see oli Rakvere . Rakvere väike küla . Rakvere . Rakvere . või oli see Viljandi , we never know . me ei oska lugeda , poolenisti kokutame siin <laughs> midagi . täpselt nii . Ümm, me oleme küll proovinud ja alustanud , aga me kuidagi ei klapi omavahel , natuke on , natuke on vahel ka erektsiooni probleeme ja liiga varajast seemnepurset . algul olin küll väga entusiastlik proovimaks alustada , kuid kui šlongi isegi kõvaks sain ja proo- kuid kui slongi isegi kõvaks sain ja proovisime sellega siis sinnamaani jõuda , siis vajus see lihtsalt selleks ajaks ära . tänaseks , isegi kui ta kord kuus üritab ja tuleb mind suudlema ja nii edasi , siis sellest kaugemale ma väldin asjal minemist , kuna pärast on selline veider olukord , kus annab palled kiimas ja lihtsalt paneme tagasi riidesse ning naaseme oma tegevuste juurde . mina sooviksin väga lapsi , tema kõhkleb pidevalt , aga no ausalt , sellise seks eluga ka väga väga last ei vorbi , tema arvab , et tegelen väga palju enese rahuldamisega , kuna enam ise ei alusta , tegelikult aga pole ma iial endale kätt külge pannud , sest et see ei tundu erutav ja ega ma nüüd ei kujuta ka ette , et mõtleks , oh , paneks nüüd näppu , sama kehtib ka lelude kohta , olen uurinud ja vaadanud teie soovitatud leda- , lelosid , kuid kuna hind krõbe ja usk väike , siis see sinna paika jäänud . ühtegi orgasmi pole ka elus saanud , võib-olla sellepärast ei oskagi midagi rohkemat või noh , üldse midagi tahta . panen ka lisaks natuke selgitust , et muus osas on meil suhe jumalik , teineteise klapp ja mõistmine on maksimaalne , maksimaalne , oleme parimad vestluskaaslased üksteisele ja maailm , ma vaatan nii , niivõrd ühine , tunneme üksteist läbi ja lõhki ja armastusest tahaks ma vahepeal katki minna , tervitades Riina Sepp ilma kepita <laughs> . tead , ma ütlen esiteks väga Oga, kurb lugu . täiega , aga . mind nüüd paneb natuke kahtlema see osa , kus ta ütleb , et , et meil on selles suhtes ideaalne suhet , saame kõigest rääkida , aga ta ei räägi ju kõigest et ta ei räägi ju sellest , et väike elephant in the room , et mäletad , et me ei saa kunagi seksida . et nagu ja. ilmselgelt , kui see mees veel nagu üritab , nagu ma saan aru , kord kuus on ju , võtab julguse kokku , siis ähm, , siis ta, tal ei ole järelikult mingi huvi peab olema , on ju ja. . jah , et kui te saate nagu kõigest rääkida , siis kas te ei ole rääkinud sellest , et oleks võinud minna aeg arsti juurde ? jah , täpselt , arsti juurde äkki on tõesti mingi probleem , mida on võimalik lahendada . või siis kasvõi tabletiga . No, tabletiga . no täpselt , et , et te võite ju ära rääkida jah , et mis see Kaja Kallas seal poliitikas teeb , onju , aga see , noh , see ei anna . see juba, et, ei aita . see seks ei ole . paukuda mille... lahti ei too . no täpselt , et nagu , et jah , te võite muudest asjadest rääkida , aga tegelikult seks on tähtis , kuigi vaata , kui sa ütledki , et ah , et , et ma olen äh, , ei ole kunagi ära kasmi saanud , et ma isegi ei tea , millest silma j sa jääd väga paljust ilma . nii et ilma. ja sa oled , sa ei ole veel isegi kolmkümmend , nii et sul on veel aega , et see ei ole veel see , et , et sa oled kuuskümmend ja sa pole kordagi orgasmi saanud , et äh, , et ma ei ütle , et jäta nüüd oma mees maha ja leia nüüd mees , kes sulle orgasmi pakub . et kui sa tunned , et sul on jumalik suhe , et armastus tahab lõhki minna , siis rääkige , saage , leidke mingi lahendus . Nagu... tead , ma lihtsalt kardan , et vaata , siin olukorras võib-olla on nagu tekkinud see , et kui seda , seda pole kahe aasta jooksul , just , nelja mm, nagu a ja ja ma kujutan ette , et see on tegelikult piinlik asi , mis jutuks tulla , nagu mida üldse jutuks võtta , sest et esiteks mehel on ilmselt piinlik , sest et see on nagu tema mingi performance on mm -hmm. ju , millega tema fail ib , on ju nii-öelda . aga naisel on piinlik , sest et sa ei taha oma meest piinlikku olukorda panna ja mm -hmm. võib-olla sa ei oska nagu seda vestlust kuidagi nagu alustada ja kui see on nii kaua kestnud , siis seda imelikum on ju , mäletad , kuidas neli aastat tagasi meil sai alguse probleem , vaata , et nagu . Ja. aga selles suhtes , et ma arvan , et te ikkagi peaksite seda tegema , et rääkima kõigepealt alusta istuma maha , jooge pudel veini näpper face ära või . jooge purju ennast ja võib-olla on võib või see natuke julgem ja vabam mm. rääkida , onju , ja sa võidki talle ju või täpselt samamoodi öelda , et ega sa ju , sa ju , sulle meeldib selle mehega suhtes olla , sa tunned armastust , seda mäks , nagu sa väidad , onju , et see , see osa on ju kõik hästi , aga et on üks osa , mis on võib-olla natuke nadi ja võib-olla me peaksime koos nagu mõtlema , kuidas seda parandada , nagu Kristin ütleski mm -hmm. , kõigepealt kuskile arsti juurde minna ja miks mitte ostagi siin näiteks mõni väike lelu , mida koos proovida , selles suhtes , et see , kui tema endal kõvaks ei suuda ajada , siis . Te saate nagu seks elus saate ikkagi nagu lõbusaks . jaa , te saate seksule ikka , keel tal on suus , näpud on küljes või ta on orbik , orbik . Et, et jah , et selles suhtes , et , et orgasm saab ka ilma . kui see šlong ei tööta , siis saab muud moodi lõpuni ka asju . see on teha. lausa mulle veel huvitavam , ma ei tulnud selle pealegi , et mitte midagi muud ka ei saa teha , ma saan aru , emme ei lähe kõvaks , aga nagu suu Onki on suur... mehel ikka peas . suu on peal , näpud <laughs> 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 otsas on ju et , et jah , et ühesõnaga soovin sulle palju edu ja hoia meid kursis siis , kas te saate . hoia kursis ja tead , võta see vestlus ette ja ma lihtsalt ütlen ka , kaine peaga on võib-olla natuke imelikum , onju , aga , aga pärast on ilmselt parem , kui , kui tehtud on . no jah. täpselt . Nonii , see oli see suhe , et ma siis eksitan , jah ? okei , ma loen siis ette , vaikiv kättemaks krevetidega ma olin mitu aastat suhtles inimesega , kes iga nädalavahetus pani kõrvalt ja ma aina andestasin , sest armastus , armastus ja küll asi paremaks läheb , sest kainena oli selline armastuse üleküllus ja suhe , mille nimel elasin . minnes siis tagasi sinna reede õhtusse , kus oli meil istumine ja mu kaaslane mitu korda hiljem ütles mulle üle laua , sina , hoor , linna ei tule ja lähed koju mind jalad laiali ootama . ja jah. ta suhtleski minuga purjus peaga nii ma siis lihtsalt naersin selle üle ja mängisin kaasa , sulgudes sisimas ma surin . nagu ikka , pidin ma koju minema . ühel öösel sain sõbranna käest sõnumi , et mu kaaslane jälle paneb klubis kellegagi tatti ning sel , sel hetkel hakkasin ma oma vaikivat põgenemisplaani planeerima ja kinnitasin endale , et seekord saan hakkama ja ei lange siia tagasi la . varahommikul laekus mu kaaslane suure roosikimbuga koju nagu ikka tegin head nägu seekord ja andestasin . küsisin raha , et poodi minna , et teen midagi meile head süüa Läksin . Läksin toidupoodi ja ostsin kaks pakki krevette , et talle pastat teha . teine pakk oli mu lahkumiseks . laupäeval tegin talle siis ilusa õhtusöögi , saatsin ta veel peole ära muside kallidega ning siis avasin teise paki koorimata krevette . kõigepealt kruvisin lahti ta WC-i ventilatsiooni ja panin sinna kreveti , siis vannitoa siis läksin kööki , võtsin kubu lahti ja sinna kleepisin kleeplindiga kolm kreveti . kardinapuutorudesse panin ka . edasi läksin esikusse ja võtsin ta auto võtmed , muidugi kreveti pakk ja teip näppus . autos surusin igasse ventilatsiooniauku ühe kreveti ja lisaks teipisin neid ka istme alla , nii et neid näha ei oleks . Läksin tagasi tuppa , pakkisin oma asjad ja jätsin kirja , et ma ei suuda nii . terve järgmine nädal tõi kuller mulle iga päev lilli ja kingitusi ja vabandusi ja armastuskirju sisimas ma sulasin ja olin murdumas , aga ei , ma ei murdunud seekord ning ma ei oska vastata , mis asjus ta ela , elama pidi , mingeid süüdistusi igatahes minu suunas ei tulnud . ainuke , mis kuulsin , oli ühelt meie ühiselt sõbralt , kes vahetas ta autos filtreid , et mingi raipais oli autos olnud . vot nii , aga hea tunde tekitas küll , iga kord kreveti süües meenub ja mõtlen , kui krimpsu need krevetid seal ventilatsioonis tõmmanud on kui krimps... ja kui kaua see hais seal levis lugu ise toimus aastal kaks tuhat üksteist . vana lugu siis , aga ma ise mõtlen väga seda , et ma , vaata , me oleme rääkinud nendest nii-öelda kättemaksudest ja asjadest , ikka mina ei julgeks sellist asja , no ma ei suudaks teha , kui ma olen kedagi nii armastanud kunagi . no aga kui ta sul , aga kas see mees ei paistnud ei, väga armastavat ju , kui sa nagu niimoodi räägid , et see mine koju , hoia mind jalad ja. , oota mind jalad harkis mingi gross sõpra tee ees veel . ja nagu, , ja , ei ta vääris , ei ta vääris seda sada protsenti , ma räägin , et mul ongi nagu . ja väga tubli , et ta ära tegi selle . ja täpselt , et mina aga mina ise olengi nii nõrk , et ma võib-olla ei teeks seda , et mul on hea meel , et tema tegi , et sa kätt tõmbaks , kui sa teise ees mind niimoodi alandad , siis nagu paras sulle . minu meelest kõige haigem või kõige hullem asi , noh , okei okay, , ma tean , et suhetes ikka tekib mingeid , ma ei tea , tsülisid või mingeid konflikte , onju , aga esiteks ülihaige on juba nagu kellelegi kedagi alandama nagu hakata või nagu sõimama või see , see tundub mulle nii rong kuidagi ja veel hullem , kui seda teiste inimeste ees teha , siis on nagu sihuke topeltmaksakas vaata , et nagu õudne , minu meelest see oleks võinud lisaks krevettidele veel enne kalapoest läbi käia ja osta neid räimesid või vaata need , need haiseks ma arvan ja, ja. eriti rõlgelt veel . seda on veel raskem välja saada mm -hmm. vist või , et ühesõnaga tubli , good for you , et ära lase endaga kunagi rääkida nii halvasti M . mitte kodus kahe seina vahel ja veel vähem teiste eest <kõh> okay. no, ka . absoluutselt . okei . aga loe ka meile midagi head siis . piinlik salajutt . hei , minu piinlik lugu leidis sa... <kõh> minu piinlik lugu leidis aset seitse aastat tagasi , kui otsustasime sõbrannadega minna baarid ringitama ja pärast seda klubidesse . baaris olles märkasime ühes lauas istuvaid noormehi , kellega läksime siis suhtlust aretama . õhtu möödus lõbusalt , kui me otsustasime minna klubisse . noormehed olid ka sellega nõus ja nii me siis läksimegi . klubis sai korralikult pitsi ja šotte tehtud ja tundsin , et olen juba meeldivalt šipsis . siis minu jaoks kõige atraktiivsem noormees kutsus mind enda juurde tšikiprikidega kuigi sellel hetkel olid mul juba päevad , ei suutnud ma pakkumisest keelduda . tema juures läkski asi sinnamaani , kuni ta hakkas omale kondoomi peale panema . mina aga otsustasin oma rumala peaga visata oma verine tampoon ruttu ja salaja kuhugi toanurka . tegime oma asja ära , toas oli õnneks kottpime , ootasin kuni ta magama jääb , et saaks ruttu minema minna . kirstordil oli see , et enne oma äraminekut tahtsin veel vetsus käia . tegin oma asja ära ja enda arust lasin vee peale . hommikul kutt saadab pildis näppis verisest linast , tampoonist nurgas ja WC-potist olevast verisest kaosest . sõnagi vastu ütlemata eemaldasin ta ära ja õnneks pole seda enam kunagi näinud . pärast sellist piinliku juhtumit pole ma enam üheski ühe suhtes olnud . alati , kui see mälestus meelde tuleb , tahaks justkui piinliku seest maa alla vajuda no . esiteks see , et ma , kas ta unustas siis , et ta viskas tampooni sinna või ? aga võib-olla ja nagu mõtles , et lups , lups saab seal pimedas välja selle viskas voodi kõrvale ja siis äh... Läks meelest ära . ma ei tea , aga lihtsalt ongi nagu see , et et nagu , ma oleksin siis et, tein, et, ma kolmes läin. kohas , vaatad linad , siis see veni- , verineda poon , pluss siis see , mis WC-s toimus , et seda on nagu so much , et I would ta, nagu reaalselt ma sureks häbisse ära . nagu mul on see , vaata , mul on praegu olnud ka , kuna meil oli siin neljapäev-reede , oli nagu , panen natuke rohkem jooke ja siis mul on see , et alati , kui ma teen midagi piinlikku , siis ma näiteks sõida , eile sõitsin autoga linna- , linna , siis ma olen rooli taga , järsku röögin lihtsalt , oh my god , this is so embarrassing . me ei teinud midagi piinlikku . no ma neljapäeval et ühesõnaga peale muusikaauhindu , siis mul oligi nagu see , et kui mul tuleb meelde , vaata , selline flashback , mida pilliku ma tegin , siis ma otsest ei mäletanud , järsku tuli Flashback ja siis ma olegi , appi , ma ei taha seda mäletada , et see ongi nagu see , et selline asi mul vist iga , iga öö enne magama meie... jääb . aga samas , sa oled mingi lambi tüüp , vaata no , et äh, nagu küll... sa ei pea temaga kunagi enam kokku puutuma , aga sa pead elama selle teadmisega , et ringi käib üks tüüp , kelle , kes räägib teistele täiesti , et ei kujuta ette , mis naise ma kunagi koju

loo moraal ära , tee ühe öö suhteid . või no nagu, kui sa teed , siis kõige lihtsam on see , et sa ütled kohe ära , kuule mul on päevad , siis sa ei pea salaja viskama kuskile tompooni , sa saad seda minna rahulikult eemaldada , ilusti prügikasti visata , aga noh , siit on jälle vaata , hea targutada , mina teeks nii , aga jälle sa oled purjus kirehoos , sa ei mõtle yeah. võib-olla vaata nii . sest et ma ise mõtlen , et no obviously ma olen seksinud , kui mul päevad on no, . alles ja... hiljuti <laughs> , sorry , ma <ei laughs> räägin kõik asjad välja , mis sa räägid <laughs> . <Ja, ja, laughs> ma, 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 ma just hakkasin mõtlema mis sa räägid mulle , ma räägin pood käis välja aga... . ei ole hullu selles okay. suhtes , et ega siin nüüd midagi tõesti natuke tapamaja nägi välja see <laughs> magamistuba , aga vähemalt see oli minu enda magamistuba ja mitte mingi võõras mees , onju . et üldse kodus olla , see on parem ikkagi mingi rätik või midagi nagu alla panna . võtke rätik alla , jah . jah , et aga kui see on mingi võõras võõra kuti juures näete teda esimest korda , et nagu . samas ütle ka siis , et paneme selle rätiku alla . aga tõesti , ütle , mul on päevad , kui ta ise soovib selle pulliga jätkata , siis küll ta toob selle . kui ta ise soovib seda punast mürt seilata , siis pange see rätik alla , ei ole mitte midagi . paadiks <laughs> . Paadiks , jah . nii , Jeesus , oota , mina loen ühe hea kirja . see on seesama meesterahvas kelle nime ei tohi nimetada , kes jah. ühe korra kirjutas meile , vaata , et kõik mehed ei ole halvad ah, . ja ma ütlesin , et üks kiri oli veel , et ma ei leidnud seda üles aga , aga nüüd ma näen seda . tere , tuli meelde üks piinlik lugu , mis meil naisega seksides on juhtunud . jutt suht lühike , kuna olen mees ja mäluga pole kiita . juhtus siis nii , et õhtu algas ilusti , läksime voodisse ja mis seal ikka , hakkasime teineteist silitama , millega koos võtsime ka mänguasja käiku , milleks oli selline mõnus ja väike , aga tubli cheese-pot sim- , simulaator mm , -hmm. mängisime sellega ja asetasin selle naisukesele paigale , siis sisenesin ah, . et ta pani nagu selle perse ja siis isesisene mm . -hmm. kõik oli super ja meil mõlemal oli hea . raudtasime tõsiselt ja tuliselt , kuid ühtäkki oli see väike võrukael kadunud ja mitte voodisse ega voodi alla , vaid naise vagiinasse . ja muudkui vibreeris seal ah, , aga oota , naise G-punkti ei ole ju perses yeah. . No vabandust <laughs> , mul läks sassi . ja , ja naisele jah . ja, ja, ja. ja muudkui vibreeris see , aa , ma tean küll , tead , need on ilmselt need pisikesed vaata ja, ja, Süksed... ka . ja , ja nihukesed kaarega . ei , ei , nad võivad olla isegi täiesti , ütleme mingi nii suured vaata aa. ja lihtsalt vibreerivad , nad ongi mõeldud nagu , ma arvan , Gliit oli mingi , ah ma ei tea ka tegelikult . ei , minu arust nad on need kaarega või , aga no okei okay, , me ei tea ka . okei , me ei tea , me eeldame , aga , aga nad on pisikesed mm . -hmm kadus ära naise vagiinasse ja muudkui vibreeris seal , oh seda ähmi , mis meil korras tekk- , korraks tekkis . alguses püüdis naine seda ise kätte saada , samal ajal mind sõimates , ei saanud sellega ise hakkama ja mees pidi asjad enda kätte võtma . sisendes , sisenesin siis näppudega ja natukese aja pärast tundsin seda väikest võru kaela oma sõrmed , sõrmede juures värisemas . vahepeal korraks oli muidugi tunne , et helista või kiirabisse . lõppude lõpuks oli kõik hästi ja seks jätkus , edu teile ja jätkake sellega , millega tegelete nojah , selles suhtes , et eks inimeste kehaõõnsustesse jääb ju pidevalt ja alatasa mingi igasuguseid asju sisse , et äh, mul üks tuttava , tuttava , tuttava , tuttav , ma ei saa öelda , kui tuttav , aga ühesõnaga <laughs> ta töötab meditsiinivaldkonnas ja ta on rääkinud äh, lugusid äh, , kuidas äh, inimestel tuleb päriselt nagu välja opereerida või lõigata või noh , meditsiinilise mm -hmm. assistentsiga tuleb välja saada need asjad sealt eriti mulle tundub , et kaovad äh, asjad dokumenti just ära . dokument on põhiline . dokument on põhiline jah , et ähm, ma , ma olen vist seda siin saates öelnud ja ütlen veel , et kui teile ikka väga meeldib midagi endale nagu pepusse panna , ostke selle jaoks õige, õige vahend , nagu jah. see ei maksa palju , ükskord ju guugeldasin , ma arvan , küpsiga saab ka , kui väga tahad onju nii... ei ole vaja igasugust asja endale panna kuhugi , kus sa seda kätte ei saa mm -hmm. ja tegelikult vaata siuksed väiksed need värised no , no võib-olla mõtleme erinevat asja , aga mul on , on olemas kodus sihuke pisikene nagu , et nagu no, pisike vibraator ja noh , ma mõtlen ka , et kui ma ta ikka sinna sisse paneks , ega ta oleks lups kuskil läinud ka <laughs> , aga küll selle kätte saaks , selles suhtes . tead , mis on no, nagu , ma hakkasin mõtlema , kuidas saab kui, , kui esimesena kaob midagi ära , siis peaks seda... . kükitad . ja kükitad , vaata nagu vangi vang, , ma ei tea , sa vist ei ole käinud on ju . sa vist Ta... ei ole käinud <laughs> . fun oleks... story , kuidas ma kakskümmend aastat kinnistasin tegelikult . ühesõnaga , kui sulle tehakse see politsei läbiotsimine , vaata , kükitad ja köhid . kas sa ei mäleta , et me tegime seda ükskord minu juures ? peale sinu operatsiooni , no me ei olnud otseselt paljad , aga me midagi vaatasime ja seal oli ka see köhimine ja kükitamine ja siis Aa. vaata ma olin seal oma voodi kõrval ja mõtlesin , et huvitav , kas tõesti midagi tuleks välja peresest ja siis ma kükitasin voodi kõrval , üritasin köhatada , aga mul hakkasid põlved valutama ja ma kukkusin ümber . kindel , et see oli minuga , sest võib-olla su aju blokeeris . mul aju blokeerib <laughs> traumat tavaliselt jah , et see on väga traumaatiline . aga ei , selles mõttes , et jah , et esimene kükitage ja köhige mina ei saa üldse sellest aru , et kas sul on kunagi nagu vagiinasse midagi ära kadunud või ? ei , aga ma siis , kui need menstruatsioonikapitulid vaata mm , -hmm. siis seda ma olen küll urgitsenud . ei no jah , ma olen ka urgitsenud mõnda asja , mis mõnda asja , no ongi , näiteks kunagi mul juhtus niimoodi , et mul tuli tampoonil nöör ära ah. . I have no idea how , hakkad välja tõmbma , nöör on peos , tampoon on sees , aga nagu ma ei , ma ei saa aru , kuidas inimestel saab probleem olla , et sa ei leia vagiinast midagi üles , ei ole nagu mingi ostukeskuse suur , keskuse suurune ruum , et see on ikkagi väike , väike koobas , et pane näpp sisse ja tõmba välja , et nagu kui raske see olla saab . või kui ei saa , Kristina nõuanne , kükita ja köhi . kükita ja köhi , see on esimene , siis mina alles EMO-sse . esimene on proovi näppudega . Ja ja aga samas sa võid kogemata sügavamale lükata , vaata . kui sügavale , sul tuleb ju piir vastu . naise tuppid ju olema kümme sentimeetrit . kümme senti , no kuhu sa lükkad , ega sa sealt emakakaelast läbi sul ei lükka ei , mul ei käi kent , mul <laughs> ei käi midagi läbi , mul ei pärine praegu , something's happening . sa said informatsiooni . ühesõnaga hea , et no juhtub , ühesõnaga juhtub , asju kaob , mina , mina jah , minul ei ole väga võib-olla sellist asja , mida ma , vaj- ära kaotan , nii et mul on hästi et... . ei no mul ka ei ole midagi , mis nüüd hullult ära kaob , aga kui kaoks , küll ma kätte saaks . okei . hei , hei , sain Tinderis detsembris tuttavaks ühe härraga , mis pealkiri on , ma tahan ka lugeda . heade mõtete linn AK Heartbreak City okei okay. mm. , mm, nõustun juba kohe , kuradi Tartu <laughs> . hakkab <laughs> pihta . mina oma Tartuga , okei okay, , ühesõnaga nii mm. . Läksin suvel lapse isaga lõplikult lahku pärast kümme aastat suhet . on-and-off viis aastat , pidevad petmised . lõpuks leidsin oma väärikuse ülesse , time to move on . mõtlesin nüüd , et peale aasta aega üksinda olemist , et võiks uurida vallalise siini . igatahes . Uh, suhtlesime igapäevaselt hommikust õhtuni , kutsus mind aastavahetuseks enda juurde . olin veidi skeptiline , sest olime põgusalt suhelnud , aga veidi imelik oleks esimest korda kohtuda aastavahetusel . saime nädala enne aastavahetust kokku , kõik oli tore , tegime koos süüa , jalutasime poole ööni , pikutasime , jutustasime , suudlesime . sain aru , et ta tahtis enamat , kuid olin eelnevalt talle öelnud , et I don't bang on the first date . arvestas uh, , sorry , mul läks kirjast ära uh, ta arvestas mu sooviga , kassutasime ja jäime magama . ärkasin vara , sest olen harjunud lapsega varakult ärkama . kutt magas lõunalili , ärkas tegime koos süüa , jalu jutustasime veidi ja lippasin takso peale , et bussi peale minna . kirjutasin talle , et olen bussijaamas ilusti kohal , ta ei vastanud . arvestasin , et ei vasta , kuna läks tööle . jõudis , jõudsin juba koju kolm, , kolm-neli , kolm-neli tundi oli juba möödas sellest , kui lahkusin tema juurest . vastas lõpuks öösel või muu segust või muu seesugust , vastus oli napp ja sain aru , et varsti host ib . And I was right . ma olen mega ülemõtleja kind of ootasin seda juba . mõned päevad olin mega masendunud sinna tööks , sest that I gave it a chance and it floped nagu . mõnda aega masetsesin , aga siis võtsin end kokku , kustutasin tegelikult poolt ära , aga enne saatsin ta sõnumi , saatsin sõnumi sisuga thank you . tundub , et Tartus on südame murdjad ainult , aga stronger than the last year ehk ühel päeval leian ka kellegi kes , kes pole touchback , teie podcast on amazing , aitäh teile . ütleme niimoodi , et see on selline , et , et ma , ma full tean , mida ta tunneb , on ju , see on täpselt nagu mina vaata , et mis me rääkisime Pärnus selles vestlustel ka , et minu jaoks , vaata nüüd ma olen käinud kahel date'il kahe inimesega , Tinderist on ju äh, , ja minu jaoks oli see , et kui ma läksin esi- , selle esimese date'ile , siis ma olin ka nagu , ma teadsin kohe , et , et me läheme Deidile , ta armab minust särav fully ja happily ever after . ja siis noh , obviously ma hakkasin talle meeldima , aga siis tulid mingid muud probleemid , on ju . ja siis minu , aga minu jaoks oli , ma ei suutnud seda nagu sellega leppida , et mis mõttes , et ma olen ju nii wonderful person mm , -hmm. et kuidas sa ei ole nagu täiesti obsessed minust ja nüüd ma läksin eelmisel kuuendal uuesti Deidile , täpselt samamoodi , et kõik oli super hästi , ja siis äh, ma jälle nagu , aga ma sain kohe aru , et järgmine päev , et midagi on off , vaata ja siis ta pärast kirjutas ka minu GPO-sse mingi no fucking vision on ju . et , et jah , et , et tegelikult ei ole see päris see , et nagu , et sa lähed uuesti date'ile ja siis kohe selle esimesega , et see datamine tegelikult kind of ongi see , et sa käid ja tutvud inimeste , erinevate inimestega ja siis sa näed , kas nagu siit tuleb midagi või ei tule . ma kujutan ette , et see on , see on nagu väga nõme tunne küll , et kui sulle keegi nagu väga meeldib on , on ju , okei okay, , nad ei tea superkaugele alles tutvusid , aga yeah. ikkagi , et kui sul on kellegagi sihuke klapp ja connection on ju , siis on kuidagi nii nõme mõelda , et aa , et ainult mina tundsin seda yeah. , et mitte , mitte tema ka on ju . ma arvan , et tekitab natuke seda tunnet , et no mis mul siis viga on , on ju . aga laias laastus tegelikult , kui me mõtleme selle peale , siis inimesed ongi tegelikult ju nii erinevad , et äh, ei meeldi ühele , küll meeldib siis järgmisele inimesele , et lihtsalt paratamatult elus me puutume igasuguse nii-öelda disappointment'iga kokku , et ega meile ka ei meeldi ju kõik inimesed vaata no, , kellel täpselt. meie meeldime . no täpselt , täpselt . nii et ei saa ju sundida ja küll varsti tuleb keegi , kes jah , et eks see ole raske ka , kui sa oled kellegiga pikalt koos olnud , on ju , minul oli ka see , et , et kui ma tulin nüüd tagasi sinna date imismaailma , siis minu jaoks oli kõik keeruline , sellepärast et , et kui ma oma eksabikaasaga tuttavaks sain , kind of oligi nii , et me saime esi- , ühe korra kokku ja põhimõtteliselt me olime juba suhtlesime viis aastat järjest , nii et mu end , mu peas oli suht sama , et nüüd , kui ma tagasi turule olen ja mulle keegi meeldib , siis me vist oleme nüüd elu lõpuni koos või noh , nii kaua kuni või no ma ei tea , et see kuidagi , et see on raske minna sellele et... . aga see tundub mulle ka loogiline , tead , väga huvitaval kombel mul tuli praegu see meelde , et vaata , kui ma sõitsin , kui mul olid Pärnus need vestlusõhtud ja kui ma esimest korda nagu , ma olin vist Märtina kaks korda näinud Tallinnas , aga ma sõitsin Pärnusse ja ma teadsin , et vaata , et ta tuleb nagu ööseks sinna , kus ma olen , onju . ma mäletan , et ma sõitsin autos ja ma mõtlesin , et täiesti perses , nagu et tegelikult on ju possibility , et ta võib tunduda mulle praegu super nice , aga võib-olla ta pärast on lihtsalt mingi okpai , vaata . ja , ja . ja ma olin , ja saad sa aru , kõige õigem oli see , et ma olin alguses nii excited , et ma olen Pärnusse ja ma näen teda , siis ma istusin autos , oh my god , ma ei ole talle ka öelnud seda , istusin autos , panime kuulumasendurile <laughs> muusikat sõitsin Pärnu poole . Et, et äkki <gülmine> täna on , et peale seda on kõik done ja , ja , ja oh . aga teate , mis minul oli ka väike re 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 revelation enda kohta nii. või vabastus , et ma sain teada , mis inimene , et miks ma olin sellest äh, , eelmisest ind- , miks ma ikka veel temast võib-olla korra räägin , aga ühesõnaga , et miks ma olin nii obsessed või mis , mis mul on nagu , miks ma hoidsin nii kinni sellest , on see et, äh, , et mul peab see kõlab nii halvasti , aga ma nägin ühte TikTok'i ja see käib täiesti minu kohta . et mul peab olema keegi , kes mulle meeldib ja kellest ma olen obsessed , sest muidu mu elu on igav , et nagu võib-olla , et seal üks TikTok tuli , et , et kas , kas ta meeldis mulle päriselt või mul vist oli vaja kedagi , kellest obsessed olla , et mu elu oleks huvitav , huvitavam ja siis ma olin , oh my god , jaa , et tegelikult nagu aga see on ju põnev , kui sulle keegi meeldib jaa, ja sa ootad . Nagu ja, ja... ja siis ma sain äh, , see laupäev , ma rääkisin temaga onju no. , ja ta, ta oli purjus ja ta oli nii vastik mu ka laupäeval , lihtsalt ainult ülbitses minuga . ja ta oli nii ülbe muga ja siis mul käis nagu niuke revelation jälle , ma olin , oh my god , Kristina , ta on Värdiast , ta on full Värdiast , see oli esimest korda , vaata varasemalt me olime , et oh ma tõesti üle , aga tegelikult ma ei ole mm , -hmm. siis lähen nuttes tagasi ja räägin temaga ja suhtleme ja kõik on tšill , aga et see laupäev ma sain esimest korda aru , et oh my god , see tüüp on nii vastik nagu mul , mul tekkis . jaa , sest ikk... et loomulikult on, nagu käitub sinuga võib-olla nii , sest et tal nagu arvamus on , et abohoi sa nagunii ju . aga seekord ma olin nagu mul silmad avanesid , et, et okei okay, , jah , ma saan aru , et ta oli purjus , aga nagu see ei õigusta , see ongi täpselt niimoodi , et isegi kui nagu . Siim näiteks onju no, , ükskõik kui purjus ta ei olnud , ta ei ole muudkui kunagi mulle nagu halvasti öelnud , ta oli purjus peaga just , et alati vaatas mind nende armud silmadega , et kui inimene käitub sinuga purjus peaga halvasti , siis nagu , isegi kaine peaga , üks asi on . üldse kui, ei... kui keegi käitub halvasti ? jaa , ma olingi , tead , miks veel veits mul oli see ka , sest et meil oli reedel see vestluse õhtu ja meil keegi publikus küsis , et ta ah, et mis on nagu asi , mis teil üksteise puhul närvidele käib ja mitte teda mm -hmm. väga armastate ja Mall oli nagu mingi , et oh my god ma armastan Kristina puhul kõike , vaata mul ei ole mitte ühtegi halba asja , ma ei tea , kas võib purjusse lõõtada . ei ega ei olegi , mul , mul ei tule pähe küll midagi ja... , mida ma mõtleks , et oo mul käib pinda või midagi . jaa , et see on nihuke I love everything about her ja siis Kristina oli... tund aega luges ainult oma vigu ette mulle <laughs> ei , ma ütlesin , et , et nagu mulle meeldib Mallu ka sada protsenti nagu ta on nii äge . ainuke asi , mis mul natukene vahepeal on see , et kui ei taha midagi teha , sa ei ütle seda , sa oled nihuke jajajaja ja, ja. ja kui minemiseks läheb , siis ta ghost ib vaata . ma ütlesin , et kuule , ma ei tule ikka , vaid ta kaob ära ja siis ta on mingi , mul on kõht lahti , käed kammad . ma olen nihuke , kas sul ei ole kogu aeg kõht lahti ? on <laughs> , <laughs> on <rumit>. . <laughs> et ühesõnaga , ja kui Mallu ütleb . ma praegugi ei kõht lahti ühesõnaga , kui Mallu midagi teha ei taha , siis tuleb kõht lahti või läheb Martal kõht lahti , kellelgi on kõht lahti seal majas . meil on laktoositolu . okei , ausõnja . ja siis oligi , kui Mallu ütleb Reedele , et oh my god , ma armastan kõike sinu puhul ja siis laupäeval mingi tüüp lambist purjus päevaks silma pindis , ma olin mingi okei okay, , tsau , baka , vaata ja nüüd ma olengi . mul tuli see self-worth kuidagi tagasi . jumal tänatud . jaa , et ühesõnaga thanks to you , nii et ühesõnaga hea , et ei tasu lasta , nagu, ma saan aru sellest kirjast ka , et nagu , et sa arvasid , et homme veel veedame aastavahetuse koos ja siis ta nagu muutub nagu külmaks , et tegelikult see kind of datamine ongi see , et sa käid ja tutvud erinevate inimestega ja vaatad , kellega sul siis see full club on , sest mina hakkasin ka hiljuti nüüd no, noh , mul sai see, see kolme kuu asi läbi , nagu ta aru sai , et me oleme kehvad kõik teinud . Nüüd just hiljuti hakkasin järgmise inimesega suhtlema , tema ütles ka , et ta läks date'ile ja ta ütles ka , et ta oli viisteist minutit date'il , ja ta lihtsalt , ta näeb , et, et selle naisega , no ei , noh , et netis mm -hmm. oli kõik nagu no, really üli perfect , ta oli ise ka nii üllatunud , aga ta istus maha ja ta oli mingi , et siin on midagi nii off ja ma ei tunneta üldse , ma näen , et siin ei ole mingit tulevikut ja viieteist , viisteist minutit enne ütles , et kuule , et sorry , et nagu no, ma ei näe sind pointi praegu , et noh , ma juba mm -hmm. tunnen ära ja siis ma olin mingi , et väga aus sinust ja nagu jaa , et miks ma sa raiskad ja , ja ma ütlesin ka talle ja oh ma ütlesin ka , et väga aus , et miks sa ikka raiskad nagu üksteise aega , et , et sa ütled kohe alguses ära , alguses ära , aga kui sa mulle ütleks , siis ma ütleksin sulle näkku , et oh my god , jaa , chill , aga läks koju nutma , siis ta on mingi . tegelikult mul endal on täpselt samamoodi , et ma olen väga nagu tundeline inimene , ikkagi mulle ütleks , ma tunneks ka halvasti ennast , aga nagu aga aga . aga samas kui sa ei sõi ma isalt, et... aga aga , tead, nii, nii viisakas, isalt, ma ütlen lihtsalt , et . aga ütlen vaata , et yeah, kuule , et yeah. was super nice , aga not . You never see me again <laughs> . põhimõtteliselt , ei mul on sama jaa . et ühesõnaga jah , et edu sulle dating maailmas , ma tean , et see on raske . We can do it . I am here for you , mina olen teie see date imis nägu vaata , et we can do it , kui mina kannatan välja kõik need . mind lisas just Märteni vanaema face'i sõbralist . I am here for you too yeah. . kuule aga jagame auhinnad ära , mis me ja, siin küsitleme . Nonii siis , mis meil oli see Anuse seik , kes saab ellu , siis tema võiks midagi saada . anname talle Marcella yeah. Beauty , pane kirja . oota , ma panen kirja . nii , siis ma arvan , et see , see , kes teismelisele vahele jäi mm , -hmm. äkki tema saab Pür Beauty . Marcella , teismelise . Sorry <laughs> , ma ähm, , mis ta sai , purv või ? jaa , pürm yeah. , pürm Pür. mm -hmm. . Pür. siis äh, , mis me siin veel anname siis, äh, S+. S ? siis S pluss . S pluss anname näiteks äh, see üllatus , mida poleks osanud oodata see , kes kondoomi mm -hmm. endale taskusse võttis mm . -hmm. ja no võime anda ka näiteks värska , kellele või? annamegi , kellele me anname tõesti mis see extreme cringe , ai , selle me juba andsime ära ükskord , anname sinna Heade mõtete linna siis mm . mhm , head mõtete linn . Värska . Värska ja siis Claire'i anname kellele ? me ei andnud juba või ? okei , raudselt keegi kuulis . nii , anname see suhe ilma seksita mm . sest -hmm. et noh , you deserve something . Claire ja , ühesõnaga . ja anna aga... meile teada , kas sa said oma mehega räägitud ka , me oleme ka nüüd invested , et kui te meile kirjutate , siis teie lood jäävad meie hingesüdamesse . me tahame alati update'i . me tahame update'i alati , et nagu . andke teada , kuidas läheb , kas , kas , kui me siin arutame , anname . Te võite nõud... Instasse kirjutada , vot ja. . selles suhtes , et hakake me Insta sõbraks , kirjutage meile Instasse ja let's keep in touch nagu . ja sellepärast meid huvitab , et jah , pangegi näiteks , kui te kuulete , et ma olen teie loo ette lugenud ja mingit nõu andnud v lihtsalt , kuidas te , kuidas te tundsite , et kirjutage instasse ja siis seal me... . tahaks küll tegelikult tagasisidet , sest me ei ole üldse saanud niisugust tagasisidet . paar tükki ainult jah . ei no ma mõtlen , et noh , me oleme saanud seda tagasisidet mm -hmm. , et, et a, tore podcast mm , -hmm. aga et umbes , et teie kirjade kohta , et ja, mida jah, inimesed jah. üldse arvavad sellest , mida me räägime , we don't know ühesõnaga oli tore teiega , näeme juba järgmisel nädalal , oske siis või ei oska , tulge kindlalt laividele <laughs> . ostke laivi, <laughs> laivi. , me tahtsime , ostke piletit ja tulge , tulge laive vaatama ja siis saame teiega näost näkku ka kohtuda , sest et ma just tahan ju näha , kes meid kuulavad ja yeah. . see on tore , ühesõnaga love you , bye . Bye , ma ei tea . And then I go and . Spoil it all by, by saying something stupid like . Ahin , rääkisin sinust podcast'ist <laughs> .